Kadichi, ¿qué quedó después de su ruptura? Un pequeño loro gruñón y extraño. Tenía la costumbre de picarle los pies a la chica. Todo el tiempo. No importaba lo que estuviera haciendo, él estaba ahí, molestando y causando caos. No la dejaba cepillarse los dientes en paz. Arruinaba su maquillaje, le mordía el cabello y hasta le robaba las llaves para que no pudiera salir de casa. Pero ella nunca perdió la paciencia. Lo acariciaba con ternura para calmarlo, le preparaba golosinas especiales y hasta compartía su fruta solo para hacerlo feliz. Le hizo un pequeño sombrero y en Navidad le regaló un peluche idéntico a él. Incluso le compró una alfombra como espacio personal. Poco a poco, su cariño hizo efecto. El loro comenzó a tranquilizarse. La seguía por toda la casa. La observaba mientras trabajaba y se convirtió en su pequeña sombra. Ahora son inseparables. Ella aprendió algo poderoso. Con suficiente amor, hasta el corazón más difícil puede cambiar. K.